Ndi khou dovha nda resha vhathetshelesi vhoṱhe dzinani ḽa Murena washu Jesu Kristo. Ro dzhena kha luṱa lwa vhuvhili kha tshiḽa tshipiḓa tsha nzulele na mvumbo na vhubvo ha muṱa. Zwino khefho zwi amba uri ndayo khulwane kha vhaṱhangana vhashu na vhasidzana vhashu ndi zwezwo zwa uri vha ḓivhe zwa uri zwezwi ndi khou pfha ndi tshi khou tama vho zwo ri ndi nga vha na muṱa, ndi vhe na mufumakadzi ane nda ḓo dzula vho nae ra beba vhana ra hulisa Mudzimu. U muṱa une Jehovha a u ḓivha na musidzana vho hu swike tshetsho tshifhinga tshine a khou pfha uri ndo no hula zwino ndi nga kona u tenda vho musi hu na muṱhannga ano khou nkhumbela uri ri ite muṱa. Kha ri zwi ḓivhe zwa uri a si mushumo muṱukuṱuku, ndi muvhuso wa Mudzimu. Ri kha ḓi vha henefha vha ḓo zwi humbula zwa uri Jesu Kristo ri tshi vha haningei kha Vhakorinta ndi ene ṱhoho, muvhili ndi tshivhidzo tshawe. Ndi khou ṱoḓa uri ri dovhe ri ndondomedze, ri khwaṱhisedze u vhona uri matsina ndi muvhuso wa ṱaḓulu. Jesu Kristo ndi ene o elekanya zwithu zwoṱhe hezwo ya Golgotha, a bvisa na lumalo. Ri tshi vhona malofha aḽa a tshi khou shuluwa, ndi zwe ndi one masheleni o malaho hoyu musadzi wawe. Ndi ngazwo ri khou vhona na zwino Jesu Kristo o mbo ḓi humela makoleni o lugisa vhudzulo ha hoyu musidzana a tshi ḓo vhingwa. Ndi ngazwo ri khou vhona zwino ho ḓa Muya Mukhethwa ane a khou vha ene a no khou sela, nga Tshivenḓa a ḓo vha o ya makhadzi. Zwino hafha a ho ngo ḓa makhadzi, ho ḓa muhulwane wa ḽiṱaḓulu, ndi ene o no khou selana na hoyu musidzana. So ra sedza o no khou shumesa hafha kha ḽifhasi ndi nnyi? Ndi musadzi. Vha khou vhona? U tshidzwa ha vhathu hoṱhe hohu hu khou itwa nga musadzi. Maanḓa u a wana kha nnyi? Kha Muya Mukhethwa. Na zwe ndi khou amba nṋe hafha, ndo ruḓa maṱo, ndi khou vhala Maṅwalo mahevhedzwa, o ṅwalwaho nga ene muṋe hoyu muṱhannga, muṋe wa muṱa, Jesu Kristo. Zwi amba zwa uri muṱhannga a tshi dzhena kha gombelo heḽi, a dzhena kha tshivhidzo hetshi, kha mushumo hoyu, kha vhe o ḓidzudzanya vhukuma kuma, a zwi ḓivhe zwa uri a songo vha na u funa nga huvhili. Murambo a ri farise nga maanḓa. Ri nga gidima ra vhala hafhaḽa Deuteronomio ndima ndi ya 22 ndimana ṱhukhu ndi ya 13. Hanefho hupfi arali munna o dzea musadzi a mu vhinga a mu nyadza, a mu amba zwi sa ḓivhalei, a tshinya dzina ḽawe a ri, Musadzi we nda mu dzea ndo wana, ndo mu wana e si musidzana. Hone vhabebi vha onoyo musadzi vha dzhie vhuṱanzi hawe ha uri o vha e musidzana, vha vhu ḓise phanḓa ha vhahulwane khoroni. Hafha ndi khou tou dzhia tshipiḓa tsha uri mathina zwi a itea Hezwi ndi khou vhingana na muthu, madakalo na zwoṱhe hezwiḽa zwa musi ri kha ḓi tou ṱangana dzi nḓilani, ri tshi ṱangana dzi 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 hodelani, huṅwe na huṅwe hune ra ṱangana hone, hu vha hu na tshiṱuvho tshinzhi na u ṱulutshelwa na huhulwane nga maanḓa. Zwino khoyu muṱhannga o dzea musadzi o mu vhinga, zwi amba uri zwino mbono ya na hangei dzi hani muṋe dza hone zwino. Khoyu u vho vhalavhala uri hai nṋe ndo wana zwi sa ḓivhalei, ha ḓivhalei nga mini? Vhona, ndi uri ene u vho amba kuḓipfele kwa musi a khou thetshelesa hoyu musidzana. Zwi zwi a mangadza. U muṱhannga musidzana wa khomba u mu ḓivhisa hani? Vha khou vhona? So ndi hezwo zwine riṋe ri tshi dzhena muṱani dzinani ḽa Yesu Kristo, a ri funi u dzhena ri khou humbula hezwi zwithu zwa kha ṋama ni. Ngori ndi khou dzhena kha mbofho ine vha ḓo pfa zwi tshi ambiwa ha pfi ndi ḓo fhandakana na hoyu mufumakadzi wanga nga lufu. Na musadzi a ndi ḓo fhandekana na munna wanga nga lufu. Zwino khezwi hu na zwithu zwine ṋamani a zwi tsha tou ḓivhalea ni. Vha khou vhona? Zwi pfi hai kha hu ḓe vhuṱanzi. Zwino hafha ri tshi vhala vhabebi vho ḓisa vhuṱanzi ha uri hoyu musidzana o wanala e khomba. Zwiṱembe zwe vhabebi vha vha khou zwi ita kha u londota ṅwana wavho maḓuvha oṱhe a sathu vhingiwa zwo wanala zwi hone. Zwino ri tshi ya phanḓa ri tshi vho ḓo tshi pfi hai hoyu munna kha rwiwe khoroni a bvise na tshelede a ise phanḓa u dzula na musadzi wawe. Zwino vha khou zwi vhona? Zwino riṋe ri tshi vho dzhena muṱani hafha tshivhidzoni tsha Murena washu Jesu Kristo, Ndi hafho hune ra funa u ḓa vhana vha khotsi anga ro shoma ro ḓiimisela. Nṋe ndi khou ri ndo mu funa, ndi khou amba zwi tshi bva mbiluni yanga yo tshidzwaho, ndi khou amba nga muya wanga o tshidziwaho o hangweliwaho zwivhi. Zwi amba uri ndi tshi vho ḓo vhona maṅwe mathaitha kha uyu musadzi khakhathi kheyo zwino, arali nda uri ndi a vhofholola mulanga zwi amba uri matsina ndo nyadza mulanga we nda vhofha na hoyo musadzi. Zwino na musadzi vho na ene-vho zwi nga kha ḓi itea a ri musi a na munna wawe a u pfa zwo ri ha hoyu munna hoyu u tonga ha tou fitha tshoṱhe u vha munna ni. Vha khou zwi vhona? Zwino a zwi thomi zwa pfi zwi a thoma zwa thestiwa. Zwino ndi ngazwo nṋe ndi khou vhudza uri riṋe ro fhulufhela zwithu zwa vhathu zwihuluhulu zwa muvhuso wa ṱaḓulu ngoho ri sa zwi ḓivhi vhana vha khotsi anga. Ndi ngazwo vha tshi khou wana hu na masiandaitwa haya a mahuvhala na dzimbengano. Ndi uri munna u tou humbulela u tou vhulaha musadzi, a nga tou mu bvisa kana a mu ṱoḓela zwigevhenga kana a tou mu thuntsha ene muṋe wazwo. Vha khou vhona? Huṅwe a mu ṱhavha na nga lufhanga. Zwino vha mmbudze, u tshi vhona na vhana vho bebwaho vhe vhathu vhavhili vha tshi ambisana vha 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 siho havho vhanani, havho vhana vho vho dzhena vho kha mabulayo a uri hu pfhi khotsi na mme vha khou lwa. Hezwi zwi tou fanela zwa konadzei zwi sa vhe zwa itiwa na luthihi. Vhana avha a vho ngo ambisiwa, vhana avha a vho ngo ita khumbelo kha muthu zwo ri ri a vho ḓa vho ra vho begwa ra begwa na afho muṱani ni. Vha khou zwi vhona? Zwino na mufumakadzi vho o no pfi zwino u ya vhulahiwa vha khou vhona thiri. Avho vhone vho amba zwa lufuno. Vha khou vhona? Zwino a zwo ngo fhambana na vhasadzi vhone vhane a ḓo wana uri munna u to mu dzhia mu ita tshilengwe mani vhone. U ḓo vha a khou rumekanyiwa tshiṅwe na tshiṅwe, a ita zwoṱhe. A ri hani? O tea uri a tende hoyu munna a khou ruṅwa nga musadzi wawe, u khou shuma zwoṱhe zwenezwo. Mara vha wana uri musadzi zwino u vhona zwa uri hoyu muthu u wela kha muthu a no nga vhana vhawe. Vha vhona? Ṱhonifho yoṱhe ya uri ndi munna wa muḓi a i tsheho. Matsina honoho u tendela tendela ha munna hohoi hu mbo ḓi fhufhura tshirunzi tshawe tshoṱhe hetshiḽa, a vho sala a tshi vho nga ṅwana wa vhuvhili kana ṅwana wa vhuraru wa hoyu musadzi wawe. Vhona? Zwino ndi hezwi ra zwi pfa hafha kha Deuteronomio. Zwino ri khou dovha ra vhala zwiṅwe hafha kha Mirero. Mirero ndima ya vhuvhili ndi mana ṱhukhu kha thome hafha kha 16. Hu ḓo vha u dzivhela u ya ha musadzi a si wau, na ha uyo a sa ḓihwi, zwi khou amba musadzi a sa ḓivhiwi. U khou vhona? Ndi na musadzi hafha hayani, mara ndi na muṅwe musadzi a sa ḓivhiwi. U khou zwi vhona? Ndi zwithu-ḓe hezwi zwithu? Nda ḓo ḓilugisela na u vha na vhana hanefha hayani, mara ndi na vhaṅwe vhasadzi vha sa ḓivhiwi. Hezwi zwithu a zwi khou tshimbila kha nḓila yone. Ha pfi wa zwiambo zwa u ungeledza, ndi hoyu musadzi a re nnḓa ha muḓi zwino, zwiambo zwawe zwi a ungeledza, hezwi a tshi amba na iwe, na iwe wa pfa wo tou ṋauwa hu tshi vuwa na maanḓa a u vha munna. Ha pfi we a laṱa wawe mufunwa wa musi a tshee musidzana. U khou zwi vhona? Hoyu musidzana hoyu o laṱa muṱhannga wawe wa musi a kha ḓi vha musidzana. Zwino khoyu zwino u vho ḓo sinyedzana na nṋe hafha ane nda vha na muḓi wanga. U khou zwi vhona? Nṋe ngauri ndi muswa hoyu musadzi hangei hoyu wanga are hafha muṱani, ndi pfa a ene ane nda pfa ndi na maanḓa musi ndi tshi mu vhona na musi ndi tshi ḓi thetshelesa. Matsina ndi nḓowelo ya ṋama, ndi nḓowelo ya zwipfi, ndi nḓowelo ya vhumuthu. Matsina musadzi vhukuma vhana vha khotsi anga ndi musi ri tshi khou amba ndi tshi ḓivha zwa uri ndi khou dzhia muthu o tshidziwaho, ndi musadzi ane a vha na muthu muya nga ngomu hawe. Lune hezwi zwine ra ḓo zwi wana nga hafha ṋamani zwi songo tou vha zwone mbofho ya dzhona ndidi vhana vha khotsi anga, u amba ha vhakale. Mbofho yanga ndi yanga na Mudzimu. Nṋe ndi muthu muya a re kha muvhili wa vhathu wa tshinnani, ende ndi khou ambesa musidzana a na muvhili wa vhathu wa vhasadzi, mara ndi tshi ḓo zwa uri hu na muthu wa tshimuya nga ngomu hawe. Hoyu mulanga wo no khou vhofhiwa u funa uri u khwaṱhe une u songo tsikiswa nga tshithu. Hezwi u tshi vhea pfi tshine tsha ḓo ri fhambanya ndi lufu, zwi khou amba uri haya matzhakatzhaka oṱhe nangwe a ḓa, a ri nga tendi a tshi ri fhambanya. Mara kha vha ye haningei ha madzhisiṱiraṱa vha ḓo wana muduba ntsholi khoyu. Ndi wa lufuna, hai. Muduba ntsholi ndi wo uri nṋe a tsha ntakadza ha o ṱavhanya a kegula, vha khou vhona he ho vha na muṅwe a suyu. Zwino hezwo ndi zwone zwine ra khou pfa zwino hafha kha mirero hu tshi khou pfhi kha vha ḓi sedze zwavhuḓi, ha pfhi o laṱa mufunwa, o laṱa wawe mufunwa wa misi a tshe musidzana, a hangwa na mulanga we a u vhofha phanḓa ha Mudzimu wawe. A u ḓo bva mani vhone. Matsina nṋe mulanga une nda khou vhofha hoyu hoyu ndi khou dzula nawo muṱhannga nae ndi khou zwi ita phanḓa ha Mudzimu, ndi mulanga wo no nga wa Adamu na Jehova, ndi mulanga wo no nga wa Adamu na Eva. Hezwi zwithu hu nga namba ha tou ḓa lufu. Zwino ndi u funa vhukuma ho bvaho kha mini vhathetshelesi, ho bvaho kha uri havha munna vho vhuyela Mudzimuni, mbilu yavho ya rembuluwa, Mudzimu o no pfi lufuno a dzhena kha vhone zwezwo vha tshi khou hula. Zwino hezwi vha tshi vho ri ndi a funa muthu, zwi amba uri vho mu funa nga luya lufuno lwo no nga lwa Mudzimu, lwe na ṋamusi arali vha sedza Mudzimu ha khou tenda u ri ṱala. Zwe ra zwi vhala na ngei kha bugu ya Hosea, ro ḓo wana baba vha tshi khou vhudza muporofita Hosea vha ri iwe u mala Gomere wa phombwe. Hu tshi maliwa Gomere zwino ndi hezwi vha tshi vho ri u vhe na vhana nae. Vhafunzi vha tenda vho Hosea vha dzhia vho Gomere, ha bebwa ṅwana wa u thoma we a pfi Yeseriele. Hafha ndi khou tou zwi vhala uri pfhe zwa uri zwo ḓo tshimbilisa hani hezwi zwithu. Hosea ndima ndi ya u thoma. Hafha fhethu kha Hosea ndi hone vhuṱanzi vhuhulwane. Ro thoma ra pfa hu tshi khou amba upfhi havha Vhaisiraele vho ita zwa Adamu, vho tshinya mulanga wanga. Zwino kha ri vhale ri pfe uri hafha zwino hu pfi mini. Hu pfi fhungo ḽa Yehova ḽo ḓela Hosea murwa wa Beeri misi iḽa ḽa Yuda ḽi tshi vhuswa nga Uzia na Yothamu na Ahasi na Hiskia, misi kha ḽa Isiraele hu tshi vhusa Yerobeamu murwa wa Ahasi. Musi Yehova a tshi ranga u amba na Hosea, o amba a ri, Tshimbila u yo dzhia musadzi we a ita vhupombwe, u dzhie vhana, u dzhie vhana vha phombwe, ngauri shango ḽo ita vhupombwe nga u ḽa laṱa Jehova. Hosea a ya a dzhia Gomere, ṅwana wa Dibilaimi, onoyo a vha muthu wa thovhele, a mu bebela ṅwana wa mutukana. Jehova a mbo amba nae a ri, Mu rine dzina ḽa Yeseriele, ngauri hu tshee ho sala tshifhinganyana ndi hone ndi tshi ḓo vhila malofha a Yeseriele nda lifhedza vha lushaka lwa Yehu, nda fhedza muvhuso wa Isiraele. Nga ḽeneḽo ḓuvha ndi ḓo vunḓa vhura ha Isiraele mudavhini wa Yeseriele. A dovha a vha muthu wa thovhele, a beba ṅwana wa musidzana. Yehova a amba nae a ri, Mu rine dzina ḽa u pfi Musatondwa, ngauri lushaka lwa Isiraele a ni tsha ḓo dovha, a thi tsha ḓo dovha nda lu tonda, nda lu tonda, a thi tsha ḓo vha hangwela. Vha lushaka lwa Yuda vhone ndi ḓo vha tonda, ndi ḓo vha tshidza nga Yehova Mudzimu wavho, a thi nga tou vha tshidza nga vhura na nga pfumo. Na nga nndwa, na nga dzimbiḓi, na nga vhanameli. Ha ri musatondwa o no lumulwa, mme awe a dovha a vha muthu wa thovhele, a beba ṅwana wa mutukana. Yehova a mbo amba na nṋe a ri, Mu rine dzina ḽa u pfi Asivhanga, ngauri a ni vhathu vhanga, na nṋe a thi waṋu. Zwino ndi hafha ri khou pfa uri Jehova u khou ri muporofita kha ḓo pfa vhuṱungu musi muṱani wawe vhana vha tshi khou bebwa nga phombwe. Zwi amba zwa uri ndi khou tou konḓelela uri ndi ri havha vhana ndi vhanga. Vha khou vhona? Zwino Jehova ri tshi vhala ri tshi ya phanḓa, ndi hafho a dovha a vhuisa mbilu uri hezwi ndi tshi vho ri vhathu vhoṱhe havha kha vha tshidzwe hu tshi pfhi ani mashangoni oṱhe hu khou vhidzwa vhathu vhane a vha tsha vha vha Yehova. Mara Yehova u khou ri u laṱa u ṅala tshau ndi u laṱa. Ndi ngazwo vha khou vhona Hosea o tenda vhana vha bebwa muṱani wawe nga musadzi wa phombwe. Zwino lushaka lwoṱhe ri khou ri kha ri sedzese zwa uri musi nṋe ndi tshi vha na mufumakadzi wanga, kha ndi vhe ndi khou ḓivha zwa uri a thi khou ḓo tevhela milayo ya ṋama, ngauri ndi zwone vhanna ri tshi hula ri tshi hula ri tshi ya vha ḓo ri dzangalelo ḽa musadzi wonoyo a re muṱani vha ḓo pfa ḽi si tsha nga ḽa kale. Zwipfi zwo no neta, maṱo vho no mu ḓowela. Na Jehova o zwi amba a ri, Vhaisiraele, no vhona mishumo yanga miṅwaha ya mahumaṋa, na nḓowela na nnyadza. Vha khou vhona? Zwino ri tshi yo dzhena kha zwa muṱa, ri songo tenda mafhungo haya o ḓowelana a tshi bvela phanḓa. Ri ḓo ri mini vhana vha khotsi anga? Vhafumakadzi na vhone vha a hula-vho thiri, vha kegula, vha menophosa. Ndi ngazwo vha tshi ḓo wana vhufarathonga vhu sa fheli. Ngo na lune ra khou ṱoḓa lufara thonga na lwone lu ḓo menophosa, a huna muthu ono ḓo dzula a khomba. Vha vhona? Zwi amba miṱa i ḓo dzula i khou kwashekana, vhana vha dzula vha kha mahuvhala ngauri vhathu vho dzhenela tshiimiswa Jehova vha si na zwiṱhavhane zwa hone. Matsina lufuno lu bva Mudzimuni. Ndo funa mufumakadzi wanga lufuno lu bvaho Mudzimuni. Zwino nahone arali ndo khakha nda dzhia musadzi ane zwino ndi vho ri nṋe ha tsha ntakadza, ha tsha tshintshiwa, ndi khou mu tshintshela kha nnyi? Vhona, zwino ndi tshi yo dzhia houḽa muṅwe lufarathonga vha sedze, zwi amba ndi khou shuma na lufarathonga holwu, malofha anga ambe a na houḽa o kegulaho. Nḓila dzanga dza lutendo a dzi nga tshimbili zwavhuḓi. Ndi ngazwo ri khou ri vhaṱhannga na vhasidzana kha ri ye ro tshimbila nga nḓila kwayo ye Mudzimu a i vhea. Ri sa athu swika magumoni, kha ri ḓo dovha ri gidimele fhaḽa kha bugu yashu ya Mirero. Vha ḓo pfa afha kha Mirero, ri ḓo dzhia Mirero 5 verse 15 vha pfe uri Jehova vha ri mini henefho. Mirero 5:15 i ri, Inwa maḓi a tshisima tshau, ane a ela a tshi bva kha ṱhavhela yau. Na zwisima zwau zwi seluwa ngei nnḓa? Milambyana yau i ngei mililani kani? I hone i re yau u woṱhe, i si na muṋe muṅwe, e si iwe. Tshisima tshau kha tshi fhaṱutshedzwe, a u khou pfi zwisima zwau ni. Ha pfi u takalele musadzi wau wa misi iḽa u tshe muswa, zwi amba uri na musi o no kegula, vha khou zwi vhona? Ha pfi ane a nga ntsana u tamisa na ngumi u naka. Kha ri mbo ḓi ya ri yo vhala bugu yashu zwino ya Vhathesalonika ndima ya vhuṋa. Ndi vhona unga fhungo ḽashu ri ḓo ḽi ladza hanefha afha Vhathesalonika ndima ya vhuṋa. Vhathesalonika yo thoma ndima ya vhuṋa hu no khou pfhi Verse 4, Inwi noṱhe muthu waṋu a ḓivhe u ḓiṱoḓela wawe mudzio, ene muṋe u khethwani a tshi hu hulisa. Zwi khou amba u ṱhonifha musadzi hezwo zwithu. Vhona, ndi ḓivhe uri hoyu muthu ndi khou yo mu ṱhonifha, ndi khou yo mu hulisa, na musi a tshi kegula ndi tshikegulu tshanga, tshi na mapeta, tshi na mangai, tshi na makovhi, ndo mu khetha phanḓa ha Mudzimu. Vha khou vhona? Ndi nṋe vho sa musadzi. Munna wanga o kalaha mavhende na zwoṱhe zwikondo zwo binalela. Ndi onoyu ri muṱani wa Mudzimu, muvhuso wa Mudzimu u songo vha na tshisolo. Ha pfi hu si nga dzi hu si nga u shengela nga nyemulo sa vhannḓa vha sa ḓivhi Mudzimu. Vha khou vhona zwino vhasadzi vhanzhi vhe ra vha kunga hafha miṱani yashu ro vha wana nga nyemulo, nyemulo i tshi fhufha nṋe ndi khou ṱoḓa muswa ane nda khou mu emula ende ngoho vha ḓo tou zwi pfha mani vhone vha ḓo tou hasha kha muṅwe vha ri hai kharali ndi songo thoma nga hoyu ha vha funa ndo dzhia hoyu. Matsina onoyo wa musendedza tsini malofha avho a ḓo ḓowela, maṱo avho a ḓowela, ṋama yavho ya ḓowela, vha ḓi tou hasha kha kuṅwe kusi vho yo dala vha ri hai arali ndi ṱavhe ndi ḓe fhano nda ḓo ndo dzhia hoyu. Vha khou vhona ende vhathu vha khou vha netisa vha tshi khou vha bebisa zwi amba uri vha nyala musadzi vha nyala na vhana vhawe. Wa zwi vhona zwino hezwi zwana zwiswa zwine vha beba vha tshi khou kalaha hei vhele ndo to ḓi bvisa hafha vha khou vhona a si zwavhuḓi hezwo zwithu. Zwino mufumakadzi na ene vho u ḓo nyala munna nae hanefho muṱani a mu bebela vhana vha vhangana vhawe. Munna u ḓi sokou mangala vhana khou bebwa hafha hayani ngoho a vha tshe vha yelana naye u munnani. Vhaṅwe pfhi vha fana na vhazwala vha re gogogo, vhaṅwe pfhi vha fana na vhazwala vha re a dombo. Ndi mini hezwi zwithu? Vhona matsina musadzi o netela ngomu ha pfhi nga u shengela nga dzinyemulo sa vhannḓa vha sa ḓivhi Mudzimu. Vha khou zwi pfa? Muṱa wo fhaṱiwa nga vhathu vho tou ṱoḓanaho vha wanana nahone vha ḓivhana. Vha vhona nga tshikhuwa zwi a ḓivhelisa uri mufumakadzi wa mukhuwa ha lingesi u kegula, tshimbili tshimbili khouḽa o ya zwifhingani zwa u kegula mara munna nga mutshintshi mani vhone. Magwanda vhone vhone vha vhona vhono silinga ha vhatshena vha ḓo wanana vha khou tshimbila hone ḽo farana e vha farana vha tshi ri khou ya hani muni ri khou ya gai na musi vhe na migo mani vhone zwanḓa vho farana tsinga kheḽa dzi tonga ḓaraṱa vho ambara mangilasi vhoṱhe vha khou vhona ṱhoho ndi tshena tshena khevhaḽa ah ndi mini mulanga we vha u vhofha houḽa kha ḓivha muṱhannga hoyo a kha ḓivha khomba A u tshinyadziwi nga vhukegulu ha muvhili na vhukalaha ha muvhili. A vhu tshinyadziwi nga zwipfi. A vhu tshinyadziwi nga mbonalo. A vhu tshinyadziwi nga malofha, ngauri ro zwi ḓivha zwa uri ri muvhusoni wa ṱaḓulu, ri muvhusoni wa Jesu Kristo. Ṱhoho i ḓo tshimbila i khou tevhela ṱhoho ya ṱaḓulu. Musadzi u ḓo tshimbila a khou tevhela kutshimbidzele kwa tshivhidzo fhano shangoni, khoyo Kristo u ṱaḓulu, tshivhidzo tshi fhano shangoni. A ri khou yela humbula nga ri nga vhidza ḽiṅwe dimoni ḽa ḓa ḽa ri eletshedza zwiṅwe zwithu. Ri khou tshimbila, ṱhoho i khou tshimbila na muvhili wayo. Ndi ngazwo khou pfa tshipfi hu si kale ṱhoho ya swika, Jesu Kristo u khou ḓo dzhia muvhili wawe o wanaho hu si khou hanganea. Ni Jesu nangwe ri sa mu vhoni, a ri khou ri ri khou ṱuvha zwiṅwe zwithu zwine ra khou zwi vhona hafha vhukati. Ndi ngazwo ndi khou ri vhana vha khotsi anga tshivhidzo tshoṱhe na vhatikelisi vhoṱhe, matshimbidzele a muṱa o dzulisa zwenezwo. Munna nga fune musadzi wawe, musadzi a thetshelese munna wawe kha zwoṱhe. Ri songo vhuya ra dzhena kha hezwo zwa uri ndo nyama he ndi yo ṱoḓa muṅwe. Nahone na vha khou mu ṱoḓa vha sedzai, a vha nga ḓo miṅwaha mingana vha tshi khou ṱoḓa wa vhuraru, a vha khou ḓivha hone thaidzo ya bva hone. Vha tou nga vho dzhena ṋari vha si na mmbya, zwino ṋari vha nga si i rahe nga mpunḓu zwa tenda vhana vha khotsi anga. Na mufumakadzi vhoi ono munna na vha khou mu vhona a tshi tou penya mani vhone o pangwa na maṋo a gold mulomoni thiri haaḽa maṋo a gold a kha ḓi kule a vha na mavhende. Vha khou vhona ṱhafu hedzi na magona na zwishashai zwi kha ḓi u kalaha. Vha khou vhona ra yo livhana na zwori zwino hu no u fhira fhano shangoni. Zwino mulanga we ra vhofha na vhana vhashu, mulanga we ra vhofha na vhasadzi vhashu, mulanga we ra vhofha na Mudzimu, mulanga we ra vhofha na Murena Jesu Kristo, ri songo tenda u khithiswa nga tshifhinga tshithihi. Mudzimu a ri tonde, a ri tshitufhadze. Kha ri mbo ḓi ro livhuwa Baba Ṅwali Ramaanḓa oṱhe, dzela Mutshidzi wa Jesu Kristo, ene muṋe ra luvhimba, kha vha ri tike muṋe wanga sa vhathetshelesi na tshivhidzo. Ri ri konḓelela u tshimbila nga nḓila ye vhone Baba vha i vhea, uri miṱa yashu i lalame, vhana vhashu vha lalame, shango ḽashu ḽi ṱombonyise muvhuso wa Mudzimu fhano shangoni. Nga Khristo Jesu Murena washu.